Wel, i ni ffodus iawn fel awdurdod lleol bod y cwrs yma wedi cael ei gynnig. Mae'n flaenoriaeth gyda ni'n y sir i ddarparu gwasanaeth o ansawdd yn y cyfnod sylfaen a chyfnod allweddol 2 a wedyn wrth gwrs y dilyniant o fyny ymlaen. Felly mae wedi bod yn gymorth i ni i sicrhau bod y mewnbwn hyn yn mynd i'r cyfnod sylfaen lle mae'r plant yn cael cyswllt gyda phob maes addysg yn yr ardaloedd dysgu. Mae'n bwysig iawn i ni oherwydd mae'n golygu bydd y cynorthwywyr yn gallu ychwanegu at y mewnbwn mae'r athrawon yn rhoi i'r disgyblion ac felly'n cynyddu darpariaeth addysgu. Bydd yr iaith Gymraeg o safon yn cael ei gynnig gan yr athro a gan y cynorthwydd yn ychwanegol pan fydd yr athro yn delio gyda rhywbeth arall. Hefyd mae'n golygu mynd ar defnydd o iaith o ansawdd mae'n mas i'r meysydd chwarae tu allan i'r beder wal yr ysgol hefyd. Wel, mae rôl y cynorthwydd dosbarth yn y cyfnod sylfaen yn allweddol iawn, oherwydd mae'r disgyblion yn gwrando, yn ofalus o beth sy'n cael ei ddarparu o fan iaith o'i cwmpas nhw. Mae'r cwrs yn un penodol oherwydd bod y cynorthwywyr yma yn cael cyfle i dreialu patrymau iaith gyda'i gilydd, yn cael cyfle i sicrhau bod y patrymau iaith yna'n gywir eu hunain, a bod nhw'n gallu modelu'r patrymau iaith hynny wedyn yn gywir gyda'r disgyblion ac yn fwy na hynny o bosib yn gallu ennill hyder trwy'r cwrs yma i fynd ati allu cywiro disgyblion o patrymau anghywir hefyd. Felly bydd rôl, wel i ni'n gweld e'n barod, mae rôl y cynorthwywyr bellach yn golygu bod nhw yn gallu mynd ati fel bron, fel athro ychwanegol yn y dosbarth ar gyfer y disgyblion ifanc hyn. Felly mae'n rôl holl bwysig yn hynny o beth. Mae'r llafarydd yn cael ei reiddio yn lan, yn groiw, mae'r amrywiaeth yn cael ei osod a mae'r cywirdeb yn cael ei fyny mewn ffordd. A mae hyder cynorthwywyr a disgyblion yn codi. Dyn ni'n dweud bod wedi bod yn bartneriaeth iach iawn oherwydd bod yna gymaint o drafod wedi bod a thrafod agored a gwrando syniadau ac yn y blaen. I ni fel awdurdod addysg yn ddiolchgar iawn i Beniarth oherwydd bod nhw wedi cydlynu'r cyfan mwy proffesiynol. O'r cychwyn, roedd nhw profiad o ddarparu cwrs o'r fath. Oedd gyda ni ymgynghorydd cyfnod sylfaen, oedd yn gwybod beth oedd hi'n dymuno gael fel darpariaeth ar gyfer y cynorthwywyr yma. Ond pan welwyd y cynllunio gwych a manwl iawn gan Peniarth ar gyfer y cwrs yma o'r cychwyn, a pan welon ni'r cynllunioedd ganddyn nhw, oedd e wedi deilwrio o gwmpas y meysydd dysgu yn y cyfnod sylfaen, yn union fel pe bai yr ymgynghorydd cyfnod sylfaen wedi dymuno cael. Felly oedd popeth wedi cael ei gynllunio. Mantais fawr wedyn wrth gwrs yw bod y cynllunio nid yn unig yn teilwrio beth oedd angen, beth yw angen disgyblion ac athrawon yn y meysydd dysgu penodol, felly bod y cynnwys yn ei le, ond bod yr arbenigwyr pwnc yma yn gallu gwneud yn siŵr bod bron y bod y dilyniant ieithyddol yma mynd o gam i gam trwy gydol y cwrs yma ac wrth fynd o gam i gam fel hyn bod e'n gosod camau synhwyrol i'r cynorthwywyr deimlo bod nhw'n gwneud hyder wrth fynd yn ei flaen.